ami khan la minister ke bishi khushi pai ase. Moikhan etu bridge banabole tar poisa dia karne bishi khushi pai ase. Isor ke bi thanks di ase. Pejang Mongba logo bishi khushi pai kena aman Mongchang sector khan bishi dukh pai kena thaka tu tai modot dia karne ekdam khushi pai kena bohi ase de. Hello viewers, aji bi nutun din logote nutun video etu nishina ani di ase. Viewers khan, moi etia ahi kena thaka tu hoishe koile Tuensang town te ase, aro etu sector tu hoishe koile Ngongshang sector koi, aro ward 10 ena laga te ase. Aro yate kile aji yate punchise koile, etia monsoon season hoi ase, aro raining time hoi ase. Logote yate juntu etu khan sector khan pra etu nishina tai khan nutun bridge ekta banai kena thakishe. Aro huna hisab te tate moikhan laga etia present thaka minister pra bi enaka madad kura laga etu nishina kotha tu huni pai ase. Viewers khan, moi etia tai khan pra yate kinaka etu bridge banai kena ase, aro yate ring well bi hali kena ase. Moi etu ekbar enaka dikhai dibo. Aro yate sector te council khan bi ase, aro gaonbura pra loi kena yate boha laga dikhi ase. Moi tai khan ke bi huda hudi kuri sabo, aro etu kiman time tak enaka banabole parise, nohoile etu bana te tai khan kina hoise, etu moi ekbar bhal pra tai khan ke huda hudi kuri na moi dikhai dibo. Aro yate ekta etu nala hoise koile toh Yimchung sector ena koi, Tuensang te thaka manu khan ena koi, aro Government Thangjam School ena ase, tate pra aha etu pura nala toh yate pra ja laga ase, bishi dangor ase. Aro etia toh moi bi akha ase, ephale sector khan toh etia toh etu rasta pra bishi bhal kuri kena berabo koi kena moi bi ena akha dangor rakhi kena moi yate ahi kena ekta video enaka dikhai di ase. Viewers khan, moi etia koi aha nishina yate tai khan kinaka banai kena ase, moi foundation pra loi kena ekbar enaka dikhai di ase. Etia moi koi aha nishina sector toh ena thakibo, aro etu bridge laga surrounding toh moi ekbar location toh ena dikhai di ase, aro nala yate kiman khal ase apni khan ena moi etia juntu video display kuri ase apni khan saishe koile eni janibo. Etu toh hoishe koile bishi khal jaga ekta ase, sabi. Etu toh right side phale ase, aro etu left side phale ase, aro etu bishi ekta deep thaka laga ekta dikhi pai ase. Aro tai khan thik etu jaga te, aro moi akha ase etu rasta pra church ja, nohoile market ja, aro school ja, nijor nijor kam te ja, sob etu rasta hobo koina moi bi ena akha ase. Moi ekbar tai khan kinaka foundation kurise moi ena dikhai di ase. Foundation toh yate pra ena shuru hoi kena ena banai kena ase. Sabi, etia tai khan yate bana toh hoishe koile unja toh hua nai koile bi eni 15 ena feet toh hobo nishina sai ase. Aro pura ena te ena banai kena ase. Sabi. Ena ase. Aro Viewers khan, etia koi aha nishina yate etu ward laga tai khan etu chairman pra loi kena aro gaonbura pra loi kena aro yate piche te dikhi ase yate tai khan ward te solong tai khan ena jama kuri kena ase. Aro moi yate ekta duita ena hudi sabole mon hwa toh tai khan etu kina kurina ena banabole shuru hoise, nohoile etu purana te he etu thaka, purana thaka te hi taikhan etu banaise na, eni notun para banaise. Nohoile etu taikhan etu bridge nathaka time te kinaka kurina dukh thakise na thaka nai. Moi etu ekbar tai ke enaka detail para hudi lobo. Sir, ahise de. Sir, yate apni khan juntu aji yate bridge banai kena ase, etu nimite apni khan etu nathaka time te kinaka hoise, aro thaki kena kinaka hoise, aro etu apni khan etu kinaka kurina etu tu bridge tu banabole shuru hoise, apni ekbar koi dibo naki? Thanks di ase, Pungum Miyo, ahi dia karne. Etu ami khan etu age te khuri laga bridge thakise. Aro etu la rasta tu hoile ami khan church ja khan, school ja khan, aro etu town te ja laga rasta etu ekdum important rasta ase, shortcut etu footpath to. Age te moikhan 2-3 years te hudai etu sector union para bridge to banai thakise, khuri laga. Aro this year bi aro banabole time pongjise. To enaka kuri kena moikhan kotha kurise, moikhan fund iman thaka nai. Etu karne sector union khan moikhan kotha kuri kena ami khan la minister P Peshang Mongba Chang, Minister Housing and Mechanical Engineering, tar ke approach kuri sabo. Etu banabole donation kinaka hobo koina moikhan kotha kurise. Moikhan request kura nishina ami khan la minister para moikhan ke poisa dise etu banai lobole. Etu karne khuri laga nohoi kena this time ami khan dhulai kuri kena aro cement laga construction banai loise tar poisa di kena. So sir, yate apni etia koa hisab te etu etia hi etu sal hi cement laga thakise. Aro last year tu khuri laga thakise na? Etu age te ekta side phane retaining wall uthai kena thakise. Aro ekta phane toh jai kena thakise. Aro opor phane toh khuri laga hi banai thakise. First time etu dhulai kuri kena banai ase this time. Aro sir, yate para juntu etia nala dangor ase, etu para connect hua, etu opor te sector ki ki laga ase? Ekbar koi dibo, nala yate connect hua laga. Acha, etu nala opor te etu nala aha tu hoile etu Wongzong laga colony ekta ase. Acha. Aro supply khan ase opor phane. Acha. Tate para aha laga nala ase etu. Thank you. Apuni moi ke time dia nimite bishi khushi pai ase. Aro yate etu sector laga solong da ekta ase, gaonbura ekta ase. Moi tai ke bi ekta ena hudi sabo. Sir, apuni yate aji bridge banaise na? Etu apuni khan kiman din loi kena ena bana laga ase? Aro etu bridge banai kena etia kinaka lagi ase? Aro public laga waste kinaka ase etu bana piche te? Apuni ekbar koi dibo naki, sir? Amakhan bridge banai lua toh public khan toh bishi dukh pai kena thakise. Toh amakhan kinaka banaise koile, Minister Bashang Mungba para modot di kena tai banai dia karne public khan toh bishi khushi pai ase. Toh public kandi thaka time tai ahi kena modot dia karne public khan toh ekdam khushi pai kena bohi ase. Tai ketia bi napahoribo laga kotha kuri kena bohi ase. Toh tai laga kam sai kena Isor para bi tai ka ashirbad dibo koi kena ama etu kotha kuri kena bohi ase. Toh Bashang Mungba logo bishi khushi pai kena amakhan Ngongchang sector khan bishi dukh pai kena thaka toh tai modot dia karne ekdam khushi pai kena bohi ase de koi kena etu koi di ase. Aro sir, yate etia etu bridge bana piche te public khan laga waste toh etu bhal ase koi na, nohoile khushi pa laga public khan laga waste toh kinaka ase? Public khan bi koi ase, age para enaka banaise koile toh kiman bhal hobole ase na. Etia toh ekdam rati biraile bi, din te biraile bi, mon aram para birai ase, ekdam khushi pai ase koina kotha kuri ase. Toh minister toh ketia bi napahoribo laga kotha ase etu. Aro etia toh church aha jua, school aha jua khan toh bishi aram para birai thakibo. Aram para birai ase etia toh. Sai thakile bi bacha khan bi khushi para bridge bana toh 2 hapta loise de, 2 hapta. Din toh. 2 hapta na? 2 hapta loise. Aro sir, yate apni khan etu kiman jun para ena bana laga thakise? Na etu sector pura ahi kena bana laga? Sector leader khan para hi banaise. Hoi na? Public pura jama kuribo koile bi jaga nai. Hoi. Etu para sector leader khan hi jama kuri kena banaise. Thank you. Yate bishi ena hudibole tu nai, hoile bi yate koi aha hisab te yate sector khan nohoile public khan yate bishi aram para eta tu poila tu yate tuk kuri kena thakise. Aro yate khuri laga tai khan etu bridge banai kena thakise. Khuri laga bana time te bera alak ase. Moikhan sob manu para jani ase, tai yate bishi ekta bhoi kuri kena bera laga ase. Aro aji saishe koile tu yate tai khan juntu etu cement para banaise, aro yate etu jaga te bishi aram kuri kena aro mon dangor kuri kena etu bera laga bi awaz huni pai ase. Sir, yate ekta last kotha, yate eta juntu moikhan minister para etu modot kuri kena apni khan ke etu rasta toh banai dise. Toh apni bi tai ke message khushi pa laga hoile bi kiba ekta pohochabole ase na nai? Ami khan la minister ke bishi khushi pai ase. Moikhan etu bridge banabole tar poisa dia karne bishi khushi pai ase. Isor ke bi thanks di ase. Aro ami khan laga bisas ase, ami khan la minister tar leadership quality bhal thaki kena public la mon dukh aro colony la mon dukh jani di kena enaka development kuri dia toh bishi tar ke bi thanks di ase. Aro future te bi tar enaka public ke modot kuri kena development kuri jabo koina bisas ase. So viewers, etia koi aha nishina yate juntu moikhan etia present minister Shri P Bashang Mongba ase, tar logote bishi khushi pa laga ena koi ase. Aro tai laga kam saishe koile hosa bi etu public khan kute dukh pai ase, aro public khan kute kandi ase, aro public khan aha jua kuribole napare na kute ena dukh pai kena rasta dikhi ase. Tate tar laga kam ekdam bhal aro ekjon ekjon ke modot kura, nohoile dukh manu khan ke modot kuri kena aji etu rasta etu hi bana laga nohoi de, nohoile etu aji tai khan juntu eta bridge banaise, etu bana laga nohoi, hoile bi etu nishina huda hudi kuri saise koile, tai khan koa laga toh hoise koile, yate bishi khushi pai de koina, aro thanks de koina koa laga ena hudi pai ase. Viewers khan, aji laga video toh iman tak hi enaka pohonchai di ase, aro etu kun kun para hi etu video toh sai dise, apni khan ke sob logote bishi thanks de koina etu enaka ekta koi di ase. Viewers khan, aji karne toh iman tak hi ses kuri ase, next video te log kuribo. Thank you.